continuer, monsieur, les exercices. أستاذ هذه Oui, استاذ. هيدا صاير هلا فات. Ça va. Yeah. On a arrivé à quel exercice? À l'exercice 6. Non, on a fait l'exercice 4. Monsieur, est-ce qu'on a terminé l'exercice 4? On a écrit tout Oui, monsieur. Oui. avec, خلاص. avec l'acide sulfurique, n'est-ce pas? On a travaillé pour l'acide sulfurique. Très bien. Yeah. Maintenant, l'exercice 6. Yalla, استاذ. On considère les 4 solutions suivantes à la température de 80 degrés. Sachant qu'à cette température, pKe est égal à 12,6, complétez le tableau ci-contre. Il a commencé à travailler pour la solution 1. استاذ اعطيني شويه وقت عشان نرسم التابلو. Essayez de faire pour la solution 1 et après, vous pouvez tracer le tableau et de même écrire les réponses. Pour S1. On a comme donné la concentration de H3O+, est égale à 4 fois 10 exposant moins 10 mol litre moins 1. De même, on a pKe est égal à 12,6. Yeah. Comment peut-on travailler pour trouver la concentration de H-, puis pour trouver la concentration ou le pH? هنلاقي أول شيء الكائن. نعمل أساس. KO بنجيبه. Et on met la relation. On cherche à trouver KE est égal à 10. Exposant moins PK égale 10 exposant moins 12,6 est égal à 2,5 fois 10 exposant moins 13. هيك شيء؟ Ok. بعدين on met KE هي concentration pour le H3O+, la concentration HO-. D'accord. Donc, c'est concentration H3O+, fois concentration de HO-. Alors, la concentration de HO- est égale à 2,5 fois 10 moins... ما تكتبوا شيء استاذ، اوكي؟ ما نكتب شيء. Sur 4 fois 10 exposant moins. Réponse 6,27 fois 10 exposant moins 4. D. 6,27 fois 10 exposant moins 4. 6. 6.25 6 وربع يا استاذ ضرب 10 puissance 4. Fois 10 exposant 4. Moins 4. moins 4. وبعدين le pH moins log concentration de H3+. 16. طيب moins et demi égal
moins log fois 4 fois 10 exposant moins 10. تطلع 9,39 9,4. 4 يعني 9.4. اوكي تكرا معكم يلا. نكتب هلا يا استاذ. Là, Estes, calculer le pH dans un milieu basique. Comment peut-on calculer le pH? Et c'est pas déjà pH, il y a moins de 14 concentration plus à log trois ou plus. H-. 14 plus H concentration log H. طيب اعملوا calcul يلا. ما فهمت أستاذ شو قصدك؟ مش في autre relation pour calculer le pH? 10,7 Combien? 10,7 كيف جبتها يا علي؟ 10,7 بتطلع. Voilà, 10. 14 plus log la concentration. ايه استاذ Une concentration de H au moins OH moyen. طلعت 10,79. 7 9 يعني. طيب شو رايكم استاذ؟ deux valeurs de إيه pH. أنا بقول قولي عجلي. لأن لا ولا في. استاذ معقولة 12,6 12. لا بننقل جيس لأنه إكسبوزون 1 جيس فوق. استاذ نعمل 12,6 بلس لوج. هلا استاذ 12,6 plus log. او اش موان Pourquoi? عشان الكاو تغير. استاذ ما هيدي الريلاسيون يا شباب وصبايا، هيدي الريلاسيون هي فعليا pH est égal pKe plus log concentration de OH-. فهون التمبيراتور سي 80 دغري، يعني بتغير البي كا او. يعني هي 12,6 اللي عطينا اياها. لانه لازم البي اتش يطلع ميم فالور. وي اكيد. فاذا استاذ لما غير التمبيراتور والبي كا او خلينا نشتغل مثل ما عملنا فوق، نشتغل على الاتش 3 او بلس، كرمال ما حدا ينسى بالاكزامان انه هي بي اتش تقال بي كا او بلس لوج كونسنتراسيون للاو اتش موان، والبي كا او هون سي 12.6 منا 14. واضح؟ واضح. يعني كل مرة عم نشتغل على الأشرة أو بلس كل مرة دون سو كا لما غير لي التمبيراتور استاذ لما يتغير التمبيراتور. اوكي؟ Yeah. Maintenant, vous pouvez écrire pour S1, même travail pour S2 et S3 et S4, monsieur. بالتابلو كتبت 10,7 مش 9,4. أنا حطيتها c'est 9.4 يلا. هيدي هون c'est faux. هيدي 9.4. استاذ بالسوليسيون اس 3 ركزوا معي شوي. بالاس 3 معطينا pH est égal 6,3. On peut trouver la concentration de H3 au plus, c'est 10 exposant moins pH. طلعت 5 fois 10 moins 7. والH en moins جبناها KE sur H3 au plus طلعت 5 fois 10 moins 7. أحسن ما تقول لي على unité. ف 5 fois 10 moins 7. أنا قلت لك إياه أول مرة. مين؟ جوي. جوي. ما هو يا لا يا جوي إني ناطرين أعضاء لأنه بشيلون علامات على طول على الأونيتي. يلا. إيه والله. إذا استاذ الكونسنتراسيون de H3 au plus est égale à la concentration de H au moins. C'est-à-dire quoi? Quelle est la nature de la solution? Neutre. Le pH égale 6,3. ما الكاو تغير. KE صح. لأنه غيرنا التمبيراتور استاذ، فأكيد المليون نوتر بيتغير. بدكم تنتبهوا لهيدي النقطة استاذ. يعني يمكن إذا حدا شاف pH égale 6,3 يقول لي هيدا مليو أسيد، وأكيد كنتوا حتقولوا هيك لما تشوفوا مكتوب هون نوتر. بينما lorsqu'on a calculé la concentration de H3O+ ou OH- يكونوا égal،
على اي بي اتش لما هودي الاثنين يكونوا ايجال يعني milieu neutre. Ça dépend de la température. Yalla, écrivez et complétez le tableau. De même, écrivez l'explication, le calcul. هذه فرق عندي ناقصة الميزان أنا مين هني؟ هذه فرحات أوكي مين التاني؟ علي سرور ما هيك؟ ولا لا موجود علي سرور؟ لا أنا موجود يا أستاذ. تمام. لما موجودة؟ موجودة. ومريم وياسمينة. مين في عنا أستاذ؟ حسين عز وين؟ حسين عز الدين. أوكي بكون في عنده بروبليم دو كونكسيون. يلا. شو واسطته تقيل يطلع عنده بروبلم دو كونكسيون يا استاذ؟ بلكي ما كان معنا يا علي يا حبيبي، ليش هيك انتوا دايما تفكروا؟ سوء الظن. امبارح كان معنا حرام، كان عم يحكي كمان على الجروب عنا، كل واحد عنده كونكسيون. انتبه على حالك يا علي، حرز منه لحسين. ها لا بعيد بعيد يا استاذ، صعب صعب شوفه هالفترة. انه اذا رجعنا على المدرسه انتبه. حطك براسه بيطالك يا علي. فاذا استاذ ميم étape de calcul عم نشوف الاكزرسيس 4 واكزرسيس 6 غير عنا التمبيراتور، بس على طول الكالكول هو ذاته بدنا ننتبه للريلاسيون اوتيليزي. ما نضيع استاذ مثلا 10 اكسبوزون بدل ما نحط 14 موان بي اتش مثلا او بي اتش موان 14 ننتبه اي الصح. او مثلا كونسنتراسيون للH3 او بلس 10 موان بي اتش مش 10 اكسبوزون بي اتش. par exemple الكا او والبي كا او شو الريلاسيون بيناتهم، الاوتوبروتوليز دو لو، هودي كلهم استاذ بدنا ننتبه لهم بالكالكول. يونيتي بدنا ننتبه لها، الفالور للبي اتش، الفارياسيون دو بي اتش. هلا اكيد حنشوف اكزرسيس له علاقه شوي بالديلوسيون كمان، نحن اشتغلنا ابليكاسيون على الديلوسيون يعني من خلال الاكسبليكاسيون على الباوربوينت اللي عملناه اول واحد. كنا عم نعمل اكسبليكاسيون بلس ابليكاسيون. بس خلصنا، فيك تغيرها؟ خلصتوا الكل هون؟ ايه les autres بس لما تقول لي اوكي وي. بغير. وين مشي؟ أستاذ خلصت. اوكي يلا ما تعلقوني معه. إذا للأس 3 solution أس 3 pour la solution أس 4. يعني سيز ما رجعنا حليناه هون لأنه ديجا on a fait l'exercice 4 وهون بس كان الهدف عندي فرجيكم الفارياسيون للتمبيراتور يعني بتتغير البي كا او يعني بتتغير ريلاسيون بي اتش ايتيغال بي كا او بلس لوج كونسنتراسيون اتش او موان. اثنين كان الهدف انه نحن نشوف انه البي اتش نوتر او المليون نوتر مش شرط دائما لما يكون البي اتش 7 ça dépend de PKE يعني dépend de la température. هيدا كان البوت من هيدا الاكزرسيس ونحن نشوف هون كرمال اذا ما رقوا معنا بشي اكزاما ما نقول استاذ ما شرح لنا اياه. هلا حقا مش رح يمددوا التعطيل؟ والله يا استاذ ما عندي فكره. لهلا ل 15 شباط. نو هلا وزير التربيه قال لك كانز بس ما هن قالوا سكروا لويت 2 لنشوف اذا حيرجعوا يمددوا بعد او نو او نو سي با. سمعت قال يمكن يرجعوا يمددوا. والله يا استاذ مددوا مددوش رجعنا ما رجعناش نحن عم نشتغل اللي علينا عم نعمله ومن لكم يعطيكم الف عافيه على المجهود اللي عم تعملوه عن جد.
مش سهلة على التلميذ إنه الدرس أونلاين بنعرف، ويعني بننبسط لما نشوف طلاب عم بتتابع وعم بتشارك وعم تشتغل بالرغم من هيدي الظروف النفسية يلي أكيد كتير بتأثر على الشغل. أكيد حسين عز الدين بده يقول لنا إنه كانت في عنده بروبلم دو كونكسيون. إن شاء الله لا صرنا 2000 وشي. أوكي تانيا أستاذ بعدنا تاني خلينا نشوف اليوم. نحن إن شاء الله أكيد نتمنى إنه ننتهي من هالكابوس اللي عايشينه، صح؟ أستاذ هلا 2000 وشوي حالي، بس عملوا بس 8000 فحص صحي، يعني 30% لا إيجابي طبعا. اوكي صافا مزبوط. انا قريتها هيدي، ما بدنا نفوت بالديتاي. خلينا نرجع لدرسنا. خلصتوا كتابة؟ بعرف يا حسين. اوكي استاذ حبيبي يلا كونتينيو. الو استاذ بدنا نشتغل هون. اوكي يلا عندنا l'exercice 8. L'exercice 8, vous devrez commencer à le faire individuellement. Vous avez entre 5 à 7-8 minutes. يلا. On mesure le pH d'une solution aqueuse acide d'acide périchlorique HClO4 de concentration C est égal 2,5 fois 10 moins 3 mol litre moins 1. On trouve pH est égal 2,6. Montrer que l'acide périchlorique est un acide fort. J'ai expliqué ça et j'ai donné un exemple. Si on demande cette question, on a fait une application. أستاذ هلا السي هي CA مش هيك؟ C'est la concentration de HClO4. حدا خلص استاذ؟ بعد ما يرق 3 دقايق بس. والله معير. طيب يعني ماشي. Donc, comment peut-on montrer qu'un acide est un acide fort d'après une telle donnée? De même, comment on écrit une équation de la réaction de l'acide périchlorique avec l'eau et on déduire la concentration de l'ion indifférent. Et partie 3, vous devrez bien comprendre c'est quoi la partie 3 et de répondre. Indiquer le mode de réalisation. C'est la procédure.
Y a-t-il de questions, monsieur? يا أستاذ الإكواسيون صعبة تاعت الأشكال وتروح أوقات. Ali, quelle est la définition d'un acide? نسيت. Oui. Quelle est la définition d'un acide fort? اثنين يا أستاذ، في واحد بيقول c'est tout espèce capable de céder des ions H+. Alors, écrire l'équation. حسب الديفينيشن. مش خلصت فيني بلش بالسؤال؟ خلصتي كلهم يا هدى؟ أستاذ صار مارق 5 دقايق. طيب اوكي. انا قلت entre 5 et 7 او 8 minutes. خلصوا ال 5 Oui. يعني خلص خلص الوقت. الحق علي الباك. أستاذ Oui. خلاص لما نبلش بسأل ولا ما أسأل هلا؟ طيب. ناخذ هدى اول بارتي. Oui. Montrer que l'acide perchlorhydrique est un acide fort. نعمل calculer la concentration de H3O+ من خلال ال pH. Concentration بتساوي 10 exposant moins pH. Oui. بتصير 10 exposant moins 2,6 بتساوي 2,5 fois 10 exposant moins 3 égale à la concentration initiale de HClO4. Donc c'est un acide fort. Donc c'est un acide fort. طيب هلا c'est juste هدى. Mais de même, qu'est-ce qu'on peut faire directement? Pour un acide fort, il faut que pH est égal moins log de C. Oui. Où C est égal concentration de H3O+. يعني. Alors, c'est 2,6 est égal moins log la 2,5 fois 10 moins 3. هيطلع عندنا 2,6 est égal à 2,6. Alors, c'est un acide fort. acide fort. هيدي الطريقة هي le plus mieux pour vérifier qu'un acide est un acide fort. D'accord? Oui. طيب ما بنكتب هلا استاذ، خلينا بس نعمل اورالمون ونرجع بنكتبهم اخر شيء بحط لكم تنقلوهم. Écrire l'équation de la réaction. Oui علي سرور. شو l'équation de la réaction يا علي؟ أستاذ ما قلت لك ما عرفت يا أستاذ. HClO4 بتعطي HClO4 plus plus H2O. هيدا c'est un acide. Le HClO4 c'est un acide, oui ou non? Oui. Alors il donne H+. Oui. Le H+ en présence de H2O, ça devient H3O+. Plus ClO4 moins. ما إذا هو HA هيدا الأسيد بده يصير H+ و A-. جزئها بهالطريقة أستاذ. Oui. طيب. On déduit la concentration des ions perchlorate. Min l'ion perchlorate ClO4-. أكيد d'après l'équation d'ionisation et c'est le HClO4 aqueuse بتساوي la concentration la ClO4- est égale à combien? À 2,5 fois 10 exposant moins 3. فيهم مشكلة أستاذ؟ لا. لا. Ça لا. va. طيب. آخر partie. Indiquer le mode de réalisation et la verrerie utilisée pour obtenir 500 ml de la solution S1 d'acide perchlorique de concentration C1 est égal à 1 fois 10 exposant moins 4. فإذا أستاذ calcul pour écrire la procédure. Qu'est-ce qu'on doit faire au début? Au début, calcul le facteur de dilution. دائما الاستاذ بيقول لنا بدنا نرتب الضمنه. اذا هيدا S1 حصلنا عليه من الاس. للاس نحن بنعرف الكونسنتراسيون
هي 2,5 fois 10 exposant moins 3. هون استاذ أنا on prépare 500 millilitres de concentration 10 moins 4 mol litre moins 1. صح؟ حدا عنده اعتراض؟ Non. لا. طيب. فإذا استاذ pour écrire la procédure ou indiquer la verrerie, il faut trouver quoi? Fait 0. B prélevé. Oui, il va prélever. Donc, Nombre de moles devant la avant et dilution, nombre de moles après. le nombre de moles de soluté est conservé. ما تكتبوا هلا انا عم بحل en général. اوكي؟ فاذا استاذ بما انه النمبر de moles de soluté est conservé يعني n avant égale n après. On peut remplacer directement la valeur, c'est 2,5 fois 10 moins 3 fois V0 est égal à 10 moins 4 fois 500 est égal 20 millilitres. 20 millilitres. Alors, monsieur, le verrerie demandé, il حيكونوا فيول جوجي de capacité 500 millilitres ou pipette jaugée de capacité 20 millilitres. Maintenant, le procédure. هات لنشوف هلا بركي بنعطي لنا كم بونيسيون هيك على السريع تتسلوا فيهم. هات لنشوف مين بده يهرب اول شيء. ها كنتوا ما عدا هادي فرحات منه اونلاين، اللي بيهرب هلا بلقطه. خلينا ناخذ استاذ ياسمينة. هو كريم كان ناطر، كريم كان عارف انه انا حقول كريم بس جات غيرت رايي وقلت ياسمينة. مش هيك يا كريم؟ بعرف خربان بس كان في لك اكتبها. يلا ياسمين البروسيدور. On verse 30 millilitres dans un bécher de capacité 50 millilitres de la solution S. On prélève par une pipette jaugée de capacité 20 millilitres, 20 millilitres de la solution S. Oui. On verse le volume prélevé dans un fil jaugé de capacité 500 millilitres. Oui. On ajoute de l'eau distillée jusqu'au trait de jauge, on bouge et on réunit transversalement pour homogénéiser la solution ainsi obtenue. Très bien. Bravo, Stez. Yalla. On écrit la réponse. نكتب يا أستاذ. Oui. Y a-t-il deux questions? Non. فإذا الأستاذ اللي بقدر أنا أعمل إيفالواسيون إنه بالنسبة لدرس الأسيد فور باز فورت لهلا بالكالكول للبي اتش كثير ماشي حالكم، وبالنسبة للريلاسيون
vous savez utiliser ces relations. أستاذ Oui, Ali. بس في لك سمع الديلوسيون لأنه حاسس حالي خربط. يلا تفضل. Dans un bécher de capacité 50 ml, on verse 30 ml de solution S0 à l'aide d'une pipette jaugée munie d'un propipette. On prélève 20 ml de solution S0 et on le verse dans la fiole. Et on ajoute de l'eau distillée jusqu'à la trait de jauge. On la bouche et on le remue صح بس ما مش S0 c'est S solution S. ايه بدك تنتبه سيدنا نسمي مثل ما هو معطينا بالضمني. ايه Comme ça, on a terminé les exercices qui ont une relation avec le calcul de pH, concentration H3+, HO- en utilisant le produit ionique KE. هيدا البارتي تروى كمان استاذ البدري كتبوا dernière partie. Le procédure ما كتبتها c'est à vous de continuer et d'écrire la procédure. Hein? مش معناتها بنكتب مثل الاستاذ 3 points. البروسيدور انتم بتكتبوها. Il nous reste, monsieur, où je veux ajouter une chose aujourd'hui. C'est l'indicateur coloré. Par définition, c'est quoi l'indicateur coloré? Et pourquoi on utilise les indicateurs colorés? Et quelques exemples des indicateurs colorés. C'est fini? Oui. إذا أستاذ rapidement خلينا نروح بس نكتب الانديكاتور كولوري. أنتم بتعرفوا الانديكاتور كولوري. Alors, monsieur, c'est quoi un indicateur coloré? Un indicateur coloré, c'est ou on appelle indicateur coloré de pH ou indicateur coloré acido-basique, sont deux molécules qui ont la capacité de changer de couleur en fonction de l'acidité de leur milieu environnant. Yani, selon la nature du milieu chimique, cet indicateur donne une couleur autre que dans un autre milieu. Par exemple, comme le chou rouge, dans un milieu acide, la couleur c'est rouge, neutre c'est violet et basique c'est jaune. Le chou rouge, monsieur, c'est comme le papier de tournesol, ce sont des indicateurs naturels. De même, on a autre type d'indicateurs, ce sont les indicateurs chimiques, ce sont les phénolphtaléines, le bleu de bromothymol et il y a autres indicateurs. Ces indicateurs jouent un rôle très important pour indiquer la nature d'une solution. Alors, si ce milieu est un milieu acide, basique ou neutre, ça dépend de couleur de l'indicateur dans le milieu ou dans l'environnement. Y a-t-il deux questions pour l'indicateur? Je pense que c'est très facile parce qu'on a déjà expliqué c'est quoi les indicateurs colorés en classe 8, en classe 10. هيدا للحفظ مش هيك monsieur?
الانديكاتور نحن بنحفظ هودي ثلاثه يعني اون جنرال، الباقيين بيعطيكم اياهم ضمني. اذا حبينا نحط نحن انديكاتور لو مش ما بتعرفوه، مثلا الروج دو ميتيل، حبينا نحط مثلا بابير دو تورنسول، هودي نحن بنعطيكم تابلو بقلبه الكولور اشاك ميليو، وبنتابع نحن الاوبسرفاسيون.